Manga bangsa mi, na itataros tano a giyangkaya programa tano, giya so second portion a giyangkaya Kuyamas Live on Baloy Ingdakan. Giya so manga discussion, insha Allah, makapantag sii sa giyangkaya manga issues. Giyangkaya programa tano, manga bangsa mi, na aya dn a manga discussion tano sii na aya paratiyaya tano na giyangkoto a adn a kipantag iyan, patot nago mapiya, kapepakabgay niyan a gona ko kaptndang iron sa matano sa pamakin'gan o manga bangsa tano. Sii sa giyangkaya most pamana awaited part, giyangkaya di kambitiyarai a giyangkaya gobyerno a Pilipinas, ago giyangkaya Moro Islamic Liberation Front. Giyai manga bangsa mi na kna ba sii bo ini-discuss sii sa giyangkaya ingd tano Ranao, kna ba sii bo ini-discuss sii sa giyangkaya Mindanao, particularly giyangkaya Bangsamoro entity, pama ko ma-realize ka this is an international issues. Because according to the source, madakl a pkhan'gan tano ron, there are foreign countries, pamana, they appreciate giyangkaya talks between the GPH and the MILF on the achievement of an everlasting peace in Mindanao. Yes, kagiya giyangkaya kalilintad na opama giyanan i mipagintaw sii ko kapaingd, na giyoto i kapphlkay o Allahu Ta'ala sii sangkoto a limo iyan a poon sii ko pito lapis a langit, walo lapis a langit, ago so pito lapis a kowan, lopa. Yes. So, giyangkaya kowan, process, manga bangsa mi. Katii adn a papandng tano sii a pamphlets, oway, a giya so kiyarangkoman sii sa giyangkaya annexes, odi na giyangkaya basic law, ko kiyapakapirma iyan a giyangkaya parinta a gobyerno a Pilipinas ago giyangkaya Moro Islamic Liberation Front. Pama ko pkhataw sii manga bangsa mi na sii ko 15 October 2012, na inadn a giyangkoto a Framework Agreement on the Bangsamoro. Oway. So, madidi sii sa giyangkoto a kiyambali sii sangkoto a Framework Agreement, opama na giyangkaya kapndolona a gobyerno a Pilipinas ago giyangkaya Moro Islamic Liberation Front na sii siran na pphagabat sii sa giyangkaya madadalm sii sa giyangkaya Framework Agreement a tig iran sa English. Sii ko October 15, 2015. Kagiya mapasad oto, na piyakaliyo ini-issue a presidente sa Pilipinas, no less than na President Benigno Aquino III, giyangkoto a Executive Order number 120, sii ko December 17, 2012. Na piyakatindg a giyangkoto a BTC, giyoto so tig tano a manga commissioner. Piyakatindg a giyangkaya Bangsamoro Transition Commission. Na katii so manga taw a miyadalm on, katawan tano a pito a miyakapoon sii ko parinta a gobyerno a Pilipinas, na walo sii ko Moro Islamic Liberation Front. Katii a giyangkaya manga ngaran iran sii. Sii sa giyangkanan a Bangsamoro Transition Commission, manga bangsa mi, na aya chairman on na giyangkoto a si Honorable Mohagher Iqbal, aya first deputy chairman na giyangkoto a si Honorable Roberto Maulana M. Alonto, aya second deputy chairman na giyangkoto a si Honorable Ahmad Isa Kam, aya floor leader iran na giyangkoto a si Honorable Johaira C. Wahab, aya manga miyembro ron, manga bangsa mi, na giyangkoto a si Honorable Ibrahim D. Ali, si Honorable Talib Abdul Hamid A. Benito, Honorable Abdullah C. Kamlian, Honorable Pedrito A. Isma, Honorable Raisa Haji Jajuri, Honorable Froilen T. Mendoza, Honorable Hussein P. Muñoz, Honorable Fatmawati T. Salapuddin, Honorable Said M. Saikh, Honorable Asani S. Tamang, Honorable Timoay Milanio U. Ulama. Giyanan i manga miyembro a dinisignate a giyangkaya presidente a Pilipinas a siran i Bangsamoro Transition Commission. Aya maana niyan na siran i pagosay go ndaptar sii sa giyangkanan a Bangsamoro Basic Law ko kapakambebeken iyan sii sa giyangkanan a Framework Agreement. So, the creation of the Bangsamoro Transition Commission or the BTC is provided for in the Framework Agreement on the Bangsamoro or FAB signed by the Government of the Republic of the Philippines, GPH, and the Moro Islamic Liberation Front or MILF in October 2012. Following the mandate and the FAB, President Benigno Aquino III issued Executive Order Number 120 dated 17 December 2012, which formally created the Bangsamoro Transition Commission. Giyangkaya Bangsamoro, kiyapakatindg sa giyangkaya Bangsamoro Transition Commission, manga bangsa mi, na sii anan miyakapoon sii sa giyangkanan a Framework Agreement ko kiyadadaptar iyan on. Minggolalan sii sa giyangkoto a mandate, opama na pinirmaan o presidente sa Pilipinas a giyangkaya si President Benigno Aquino III, sii sangkoto a Executive Order Number 120, dated December 17, 2012. Aya manga galebek a giyangkoto a manga BTC, manga bangsa mi, a katii a madalem sii, telo a giyangkaya matatago sii. To work on the drafting of the Bangsamoro Basic Law with provisions consisting or consistent with all agreements entered and that may be entered into by the parties. Siran di penggalebek sii sa giyangkaya kindaptaran sii sa Bangsamoro Basic Law. Giyangkaya Bangsamoro Basic Law, manga bangsa mi, na aya kasabot tano sa Mranaw na gii i mababaloy a pangitaban nago ikokom sii sa giyangkaya kapakatindg giyangkaya Bangsamoro political entity. A indaptar a giyangkaya manga BTC ko kapepagayonin iran on, oriyan iyan na indaptar. Ikadowa a galebek iran, function sa tig o Amerikano, na to work on proposals to amend the Philippine Constitution for the purpose of accommodating and entrenching in the Constitution the agreements of the parties whenever necessary without derogating from any prior peace agreements. Siran i penggalebek sa giyangkoto a manga paginantanganan a ipengoman sii sa giyangkaya angmoran o pangitaban a Pilipinas a antap roo na giyangkoto a ipengoman on na miyakapoon sa kiyapagayon a giyangkanan a parties, giyangkanan a giyangkaya manga komisyoner a miyaaloy tano sa 15. A da a ba niyan sangkaan mambo sii sa giyangkoto a kapakapanompang iyan sii ko kalilintad a kapasadan. Ikatlo na to coordinate whenever necessary development programs in Bangsamoro communities in conjunction with the MILF Bangsamoro Development Agency or BDA, the Bangsamoro Leadership and Management Institute or BLMI, and other agency. Siran i opama na pengbal sa giyangkoto a development program sii sa giyangkaya Bangsamoro communities. Lagid a giyangkoto a kiyambitiyarai sangkoto a manga power sharing, et cetera. Oway. Aya maana niyan na makaayon sii sa giyangkaya Bangsamoro Development Agency, giyangkaya BDA, ago giyangkaya Bangsamoro Leadership and Management Institute, odi na giyangkaya BLMI. So, giyanan i rangkoman a galebek a giyangkanan a Bangsamoro Transition Commission, giyangkanan a tig tano a manga komisyoner. Sii sa giyangkoto a katii so kiyapakatonodtonod iyan, manga bangsa mi. Kagiya o maaden a giyangkoto a Executive Order number 120 sii ko December 17, 2012, na isa a miyapasad iran. Miyapasad iran a giyangkoto a Annex on Transitional Arrangement and Modalities sii ko February 27, 2013. Oway. Na sii ko kiyapasad oto, na sii pman ko July 13, 2013, na miyapasad iran a giyangkoto a Annex on Revenue Generation and Wealth Sharing. Giya so pagpra, aya mala a pimbitiyarai sii na antonaa i manga pagpra a kaoyag a giyangkaya Bangsamoro, antonaa opama i hak iran opama a khakowa iran sii sa central government, antonaa i manga okit a ikidiya, odi na manga bitikan ko tamok sa giyangkaya Bangsamoro ko siring on opama a national, di central government, ago giyangkaya Bangsamoro, na sii pimbitiara sii sa giyangkaya Annex on Revenue Generation and Wealth Sharing. Mala giyangkaya kiyandiskas iran sii. Aya katawi ko sa giyangkaya kowan na sii siran malo miyabolobolo. Agi mapasad oto na sii ko December 8, 2013, na aya pman a miyapasad iran na giyangkaya Annex on Power Sharing. Oway. Opama na gii so manga paaran. Oway, power sharing, paaran. Mana aya mala a miyadalem sii sa giyangkaya power sharing na giyangkoto a telo pangkat. Giyangkoto a tig iran a reserve power, giyangkoto a concurrent power, ago giyangkoto a exclusive power. Opama ko adn a oras tano ba masabot tano a giyangkaya sii sa exclusive power, na banda mapiya madiscuss tano ka para katokawan o pkhababayaan a giyangkaya Bangsamoro a katibsor kami ron opama a paaran a walang pakialam ang central government. Oway. So giyangkoto a Annex on Power Sharing, manga bangsa mi, na telo a giyangkoto a miyadalem on. Giyangkoto a reserve power, opama na giyanan i liyamba a giyangkaya gobyerno a Pilipinas a paaran iran sii sa giyangkai a Bangsamoro ko kapakatindg o kapagingd a Bangsamoro. At least na adn mambo a paaran roo, aya bo a kipaaran on a giya bo central government. Na matatago pn sa giyangkaya kitab a kaptan tano. Oway na opama o pndiskas tano ini, na malo tano pkhamamala kagiya kna ba ta attorney. Ba apiya masabot tano a giyangkoto a English ko daptaran iyan na giya so logic a mapipikir o mimbaal sii na di tano matarget. Na giyoto i malo tano pkhamamala. Ikadowa na giyangkaya concurrent power. Aya maana a giya concurrent power na kandodowaan a paaran o central government ago giyangkai a Bangsamoro. Adn oto a manga, lagid o kadato, manga pitatamokan opama sa giyangkaya Bangsamoro a so paaran on na kanggiginawpaan a giyangkaya gobyerno a Pilipinas ago giyangkai a Bangsamoro. Panganita sii ko Allahu Ta'ala a ma-realize. Giyanan i pntoon sa concurrent power. Giya pman a ikatlo a pmbtowan tano sa exclusive power, na giyanan so paaran a aya bo a kipaaran on na so Bangsamoro. Da bo on pakialam a kowan, central government. Sadn sa ipkidi tano ron na asar a di niyan pkarompakan so international law, di niyan karompakan so kitab a Pilipinas, ha? Na di tano di minggolalan. Giyanan i ptharoon a kowan, exclusive power. Miyapasad anan a kiyambitiyarai on a giyangkaya manga BTC, Bangsamoro Transition Commission, sii ko December 8, 2013. Sii pman ko January 25, 2014, na dowa a giyangkaya miyapasad iran. Paganay ron a giyangkaya Annex on Normalization. Sii dn matatago so tito a tatap a kalilintad sii sa giyangkaya Mindanao. Inarin so sii ko policing, na inarin siran na katii so police on a Bangsamoro, katii so police on a central government, katii so manga AFP, siran i tomitikay ko katatatap o kalilintad sii sa giyangkaya Bangsamoro. Opama na giyangkaya central government, na adn bo a kapphagogop iran sii ko Bangsamoro sii sa giyangkoto a katatatap o kalilintad, nago giyangkoto a kaplindingan sii sa giyangkaya Bangsamoro, aya oto a command roo na command a Bangsamoro. O matago so National Police sii sa giyangkaya Bangsamoro political entity, so AFP, Armed Forces of the Philippines, ago so BIAF, kagiya oto i katawi taon, giyanan a telo, na so command na matago siran sa Bangsamoro na aya command na Bangsamoro. Oway. Aya mapnggolawla iran na sa di ikiran di i-command a giyangkaya Bangsamoro. A giyoto i matago sangkoto a pd a agreement. Komenti bo manga mataw sii. So pd a miyapasad on a giyangkaya addendum to the annexes on power sharing and wealth sharing on Bangsamoro waters. Giya so manga ig tano. Oway. Giyangkaya Agus River tano na pikiran iyo man, di tano mipapaar. Imanto. Giyangkanan a Lake Lanao, na aya katawi akn san na aya kirk san na Region 10, kna ba rka giyangkaya Lanao del Norte and Lanao del Sur. So pkhakowa tano san a gona giyangkaya power generation, na di tano kambabayabayaan sii sa giyangkaya masa imanto. Na o ma-realize a giyangkai a bitiyara a giyangkaya gobyerno a Pilipinas ago giyangkaya Moro Islamic Liberation Front na miyapd anan sii ko exclusive power tano. Ay di kasi palagan lomkat. Isa sii ka number. So, aya maana ini, Na adn a ragat tano sii ko ragat, adn a ig tano sii ko ig, adn a lopa tano sii ko lopa, a rk bo a giyangkaya Bangsamoro a siran bo i kirkonapaa ran. Ba apiya antonaa i kidi ran, asar a di makasopak sii ko kitab sa doniya. Oto a. Sa manga reklamo tano a, giyangkaya Agus River na di tano kipar, giyangkaya Lake Lanao na rk a Region 10, na o ma-realize ai, na miyakambalingan a rk tano. A sktano i di sii di nggiragiray. Okay. Somong tano sii sa giyangkaya kiyapakatindga sii sa giyangkaya Bangsamoro Transition Commission odi na giyangkaya BTC. Katawan tano a sii aya kiyabgi kiran sa appointment. Yes. In-appoint a giyangkaya Bangsamoro Transition Commission, odi na giyangkaya tig tano a manga commissioners, sii ko February 25, 2013. Pigilay niyo san o ba adn a kodigo niyo san. Imanto, taman imanto na gii mabaloy a tastangowan iran liyo sii sa giyangkoto a tastangowan a giya miyaaloy tano. Opama na gii programa iran. Giyangkaya draft Bangsamoro Basic Law a kapapantagan imanto a giyanan i di nggalbkn a giyangkaya manga BTC. A i-submit iran sa Office of the President a mag-execute sa order so presidente a pagoytn sii sa Congress for enactment. Imanto na padal a di iran di kanggolawla kapndraft iran sii sa final draft a giyangkaya Bangsamoro Basic Law, miyapasad so power ceiling, no problems, giyangkaya annex on revenue and generation, annex on revenue generation and wealth sharing, no problem, miyapasad, annex on transitional arrangement and modalities, miyapasad, giyangkaya annex on power sharing, miyapasad, sangkada Basic Law, giyangkaya annex on normalization, miyapasad, giyangkaya addendum to the annexes on power sharing and wealth sharing on Bangsamoro waters, miyapasad pn ai. Ba anda bo di sii mapasad na giyangkaya Sharia. Aya ko ron da man, aya ko sii da mabatiya. Sabon tano, speaking of Sharia, na giyoto so Islam. Ka giyangkaya constitution imanto a kapapantagan sii sa Pilipinas na this is not a Sharia. So, aya ipagintaw o Bangsamoro sii sa giyangkaya Bangsamoro entity na giyangkaya Sharia. So, speaking of Sharia, aya basis na Quran ago so Hadith. That is Sharia. Opama ko di makapoon sii sa giyangkanan a dowa, o giyangkoto a tig iran a manga ijma, manga pat oto. Opama ko sii sa giyangkoto a si Attorney Osman na miyakapipiya pn di ologan ami ka specialty niyan ai. So, aya sabon tano sii na giyangkaya Bangsamoro Sharia Court. Aya kokoman san na Islam. Angkoto a kabasa ko, speaking of Sharia, that is an Arabic word, aya definition anan na implementing Sharia law. Knowledge dn, giyanan bo. So, ma-credit a giyangkaya Bangsamoro Sharia, na giyanan a Quran ago giyangkaya Hadith. Oway. Miyada tano sa giyangkaya democratic government, sa kabaya o madakl a taw. Kagiya sktano na sii tano nakadipindi ko kabaya o Allah. Giyanan so Quran ago so Hadith ko kiyapakaliwanag on. Giyanan i isa a di mbitiyarai sa drafting of the Bangsamoro Basic Law a final imanto na di nggalbkn a giyangkaya manga BTC. Okay. Ikadowa na proposed amendments to the Constitution. Giyangkaya Bangsamoro na pmbaloy tano a ministerial form of government. Oway. Di nga labowan a giyangkoto a manga kowan iyan a kna ba tini specialty win na basta maptharo a giyanan a ministerial form of government. Pati na giyangkoto a manga assemblyman, barang-barang dn. Oway. Then, sii siran imanto sii sa giyangkaya conduct public consultations. Giyoto i sii sa giyangkaya February 8 na miya-conduct tano sii sa consultation, piyagisabotan ko Bangsamoro sii sa giyangkaya baloy giyangkaya nem a municipality ago so manga pd a miyamangpd on a katii so Bangsamoro. Katii so ipagintaw tano. Kiyapakatalingoma ami sii na consultation, solicit kami ko manga pamikiran iyo a manga pipiya a ipagoman ami sii sa giyangkaya drafting of the Bangsamoro Basic Law. Mititaro so Sultanate, mititaro so LGU, mititaro so manga civic organizations, manga pipiya a manga dato, inibgay iran a giyangkoto a recommendation iran, manga suggestion iran, miya-take note a giyangkoto a manga secretariat sii sa giyangkanan a BTC, ipagoman oto a indaptar sii sa giyangkanan a Bangsamoro Basic Law, i-submit sii sa Office of the President of the Republic of the Philippines, na ipag-endorse o presidente sii sa Congress for enactment. Kaoto a. Okay. Giyangkanan a Bangsamoro Basic Law na sii ko kaimasada on a giyangkaya manga BTC, giyangkaya manga commissioners, na giyangkoto a kabasa tano, i-submit iran sii sa Congress. Katii, miyakapipiya nga kitotoriyan sii sa aro. Mapasad a tig iyan a giyangkaya draft Bangsamoro Basic Law, then Bangsamoro Basic Law will be submitted to the Congress. Na mi-submit sii sa Congress, katii pman a giyangkaya aro, law enacted. Mbaloyin a kitab. Wow. Sharia, mimbaloy a mipehokom sa Pilipinas, sangkai a Bangsamoro. Giyangkaya manga pimbarang sii a manga annexes a miyakaliwanag, mipegintaw sangkai a Bangsamoro. Mapasad oto. Na pagizaan tano sii sa giyangkaya kowan. Kabayaan ka ari ago so di, ari, Kuya Mas. Plebiscite and proposed Bangsamoro territory. Pagizaan ka, ati so miyapasad, miya-enact a kitab. Kababayaan ka ari ini, top 90. Oway, implement. Ay, dito. Then, mitotoro pman a giyangkaya aro, giyangkaya BTA, Bangsamoro Transition Authority. Sii ko 2015, giya so piyamangni a giyangkaya Moro Islamic Liberation Front. Ilay na kano mato na kasi, siran i pasimbo a makapongondato sii sa giyangkai a Bangsamoro sii ko sold o Saragon sii ko 2015. Katii a kano kiyapandeng, abas kaniyan. Ba amboto katoon. Para at least na giyangkoto a kapembatiya tano ron, na giyangkoto a kapegaloya tano ron sii sa iri, na opama na aden a bisis tano a pembatiyaan tano. Katii. Giyangkaya number 2 of the letter B, giyangkaya the Bangsamoro Transition Authority. Oway, under sekaniyan sa giyangkaya kowan, transition mechanisms and the modalities. Giyangkaya sii under sa giyangkaya the Bangsamoro Transition Authority or BTA. Ati so number 2 niyan. Oway, na den tano batiya a giyangkaya BTA. The Bangsamoro Basic Law shall provide for the organization and the composition of the BTA. Its members shall be appointed by the President. Giyangkaya manga BTA, siran i peg-organize ago pendadato, opama na composition, opama na siran i magaloy sa giyangkoto a ipendadato, lagid a ministerial form of government, giyangkaya manga BTA. Then siran oto na aya mag-appoint kiran na no less than the President of the Republic of the Philippines, President Benigno Aquino III. Giyanan so tig iran sii sa giyangkaya number 2, under sa giyangkaya Bangsamoro Transition Authority, giyangkaya the BTA shall be MILF led. Wow. Aya maana na giyangkaya manga BTA, Bangsamoro Transition Authority, na siran na sii pekapoon sii sa giyangkaya Moro Islamic Liberation Front a siran i pegolowan. Kaoto a? Katii so diri iyan sii pen. Number 3, the BTA shall serve as the main mechanism for the MILF leadership in the Bangsamoro during the transition process. Giyangkaya BTA a sii pekapoon sii sa giyangkaya Moro Islamic Liberation Front a siran i pendato pasin, sii sa giyangkaya Bangsamoro, sii sangkoto a transition na commission. Oway. Once the basic law comes into force, opama na giyangkaya Bangsamoro opama na ipenggolalan, kna ba porsa ba puwersa na. And the BTA established, ago makatindg a giyangkaya BTA, the developed powers of the new political entity, giyangkaya kapagadna sii sa giyangkaya manga pimbarang opama a manga paaraan sii sa giyangkaya bago a kapagintaw, new political entity, na inisarig den, vested in the Bangsamoro government. Wow. Kaoto a? So, patan tano ko mena giyangkaya kowan, number 4. The entrenchment of the basic law will make it possible for the BTA to assume the powers of governance and the territory of the Bangsamoro. Aya kasabot tano i sa Mranaw na giyangkaya basic law. Oway, na aya den a penggolalan sii, pengondato na giyangkaya BTA a siran so pkamakapoon sii ko Moro Islamic Liberation Front, siran i gengkem sii ko kapaar ago so kipenggobyerno on ko bisiklo sii sa giyangkai a pegingdan a giyangkai a Bangsamoro. And its local constituent, ago giyangkai a manga local government. Oway. Local constituent units shall carry out the principle underlying devolution with the appropriate intergovernmental fiscal administration and the overall requirements of financial equalization. Opama na madadalem sii opama na giyangkaya manga pitatamokan. Oway. Na sii ko financial equalization. Opama na kapakapelagid-lagid. Aya mapipikir sii opama nga equalization na kena bo opama na ba ketep na ketep, ketep opama na according sii sa giyangkoto a computation, aya kibegay reka a IRA na giyaya, aya kibegay reka a block grant na giyaya, katii so makabebegay sii ko kitab na giyoto i mapipikir o equalization. Ati miyakaoma sii gini na miyaori. Aya maana ini, di siya makowa? Giya. So, aya pig-explain akn na giyangkaya, aya maana niyan na makapantag sii nga very interesting issues. So, aya maana ini, manga bangsa mi, aya kasaporna sii. Na giyangkaya Bangsamoro na opama ko ma-realize ai. Na giyangkoto a kabasa iyan giyoto a Iqbal. Di Bangsamoro na kena ba aya bo kepaka-benefit sii na so Moro Islamic Liberation Front. Ka the whole Bangsamoro. Either Lumad ka, either Christian ka, Christian settlers ka, inimbota ka sii sangkaya Bangsamoro, na ped ka pen a kegonaan sii. Ha? Giyangkaya, anda oto, giyangkaya sii ron ko power sharing, sii sa giyangkaya exclusive power, ogaid na miyakamabolobolo ini a kowan. Di on di kani seka ka sa, kagiya sii sa giyangkaya exclusive power na aya matatagos na 58, magagata manga di rin di seka sa ri kalilintad. Kataya miyakaoma giyangkaya bala akn ko, kena ba kena i bala ko tapat, bala akn na iko kowan, kambololo. Giyangkaya sii kowan. Aya maana ini na, anda oto. Ano ba niya? So giyangkaya miyaipos sa public hearing, yes. Kepakay oto, kepakay oto. Awid, manga bangsa mi, na katii miyakaoma giyangkaya bala tano sii aki ini a kalilintad, na malo bo ni peneka, at least na malo akn sekano kiyabegan sa manga overview, manga bobaba, mipantag sii sa giyangkaya BTR kagiya imanto na sii tano imanto sa giyangkaya stage, kailangan na katokawan antonaa giyangkaya kowan. First of all na, what is Bangsamoro? What is Sharia? Kagiya tig iyan a ba benar ini lagid bo a Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sii tano bo miyataman sa 7160, Muslim Code of the Philippines. Giyoto sekaniyan so code iyan. Local government code oto. Oto oto so code a giyangkanan a kowan. Family Code of the Philippines. Ngilipatan akn mambo, kagiya miyakageneg ta ma-research sangkoto a manga kitab a nilay oto. Na imanto na mapakasold tano so Sharia law. So, speaking of Sharia law, na Quran and Hadith. O ba adn a define sangkanan a Sharia law a tig iyan a giyangkaya demokrasiya Pilipinas na sakn a objection ako ron. Giyanan a Sharia, na basa anan a Arab, basta matero anan. Na aya oto a ngaran oto na kitab oto a aya i, that is Islamic, aya basis na so Quran and the tradition of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabap roo manga bangsa mi, alo tano pasin na romilak sa pira ka minutos, para giyangkaya bala akn na kowan. Ano na makamosawir, katii giyangkaya boniboniyan na taningan tano sa mataro sa pamakin'gan, di tano di kakasokasoy na giyangkaya boniboniyan, theme song a giyangkaya Bangsamoro. Newsbreak. Rangkoman o manga kapaar sa DXTM 92.2 Cool Radio. Local and international news of the week. Pknigi ron so manga lokal ago internasyonal a manga kabar ko somiyagad a 7 gawii. Kabar, kabar, kabar. Mula sa newsroom ng SBS DXGM 92.2 Cool Radio, narito ang pinagkakatiwalaan ng marami, si Kuya Mas para sa ngkai a manga kabar. Kuya Mas live on Baloy Ingondakan. Rangkuman o manga kabar. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bangsa mi, katii so manga rangkuman o manga kabar a pknigi sii sa giyangkaya FM station na 92.2 Cool Radio. Manga bangsa mi, giyangkaya manga kabar na pinili tano ay sii ko sold o miyakapito gawii a manga kabar. Malo maito a giyangkaya miyatimo tano ron sabap ko kabibisi tano sii ko manga galbk. Ino, manga bangsa mi, at least adn a kipkit tano a kabar sii sa giyangkaya oras o rangkuman o kabar sa basa Mranaw. Manga bangsa mi, giyangkaya rangkuman o kabar san ko basa Mranaw na pd sa serbisyo rkano a giyangkaya FM station na 92.2 Cool Radio. Giyangkaya manga kakiwata niyo, manga bangsa niyo a di serbisyo ko kaoyagoyag a giyangkaya nagiisang FM station sii sa giyangkaya ingd tano a dalm a baloy. Ay da giyangkaya pagari akn a si Babes Abdul Hamid, aya mabaloy a station manager. Giyangkaya pknigi so sowara niyan a si Kuya Mas. So pd a manga pagari akn lagid i Kalilintad nago si DJ Casper. Kamusta kano a manga partner sii sa giyangkaya FM station na 92.2 Cool Radio? Sii ko di tano pn kangka sii sa giyangkanan a rangkuman o manga kabar san ko basa Mranaw, manga bangsa mi, da tano ron pasin a onan a giyangkaya manga headlines odi na olowan a giyangkaya manga kabar. Sii ko international news, sii ko pat kataw ko manga Amerikano na isa kon bo a katawan iyan a giyangkai a kapkhagiling-giling a giyangkai a doniya, a so doniya na aya di mlibelibat sii sa giyangkanan a alongan a giyanan i evaluation a giyangkai a commentator. Giyangkaya ingd a Iran ko kapndolona on sa maliwanag a giyangkanan a lima a mala a ingd a pd iran a Germany makapantag sii sa giyangkanan a nuclear negotiation. Aya katharo a giyangkaya Iran na da a ba niyan antapan a mapiya. Nowhere. Sii ko local news, manga bangsa mi, na giyangkai a katharo odi na smbasmbag i Jinggoy Estrada sii sa giyangkoto a kiyapkiron sa privilege speech ko kiyapakatharo iyan sii sa giyangkanan a Senate. Tanto a masakit a giyangkoto a kitotompok iyan ki Ginggona. Giyangkanan a Bangsamoro Transition Commission ko courtesy call iran sii sa giyangkanan a island provinces sii sa giyangkanan a ingd a Sulu. Successful. Sabap roo, manga bangsa mi, na labawan tano dn a giyangkaya kabar sa basa Mranaw. Kuya Mas live on Baloy Ingondakan. Rangkuman o manga kabar. Manga bangsa mi, da tano ron pasin a onan so report update sii sa giyangkaya ingd tano a dalm a baloy ko kamomonitor tano ron sii ko sold o pito gawii. Insha Allah, manga bangsa mi, na sii ko sold o pito gawii ko kamomonitor tano sii sa giyangkaya ingd tano a dalm a baloy na so peace and order na da dn oto a ba miyasaman a ba on miyakasobar. O pkatosin iyo, manga bangsa mi, sii ko February 8, 2014, na giyangkanan a consultation na miyaadn sii sa giyangkaya ingd tano a baloy. Sii minilba sii sa giyangkanan a auditorium tano a bebetowan sa Gomampong de Ali Auditorium, inatinan o sabaad sii ko manga commissioner sii sa commissioner sii sa giyangkaya Bangsamoro Transition Commission. Aya oto a manga commissioner, manga bangsa mi, a miyakaatian on na poon sii sa giyangkanan a Bangsamoro Transition Commission. Paganay ron na giyangkoto si Honorable Ibrahim D. Ali, giyangkoto si Honorable Froilan T. Mendoza, giyangkoto si Honorable Said M. Saik, ago giyangkoto si Honorable Timo I. Milanio U. Olama. Sii sa giyangkoto a consultation, manga bangsa mi, na kena bo ba aya miyatian on na giyangkaya baloy ka so nem a munisipyo a madalem sii sa giyangkanan a framework agreement a miyakataban on so iya sii sa giyangkoto a masa o plebisito sii sangkoto a kaka-realize o Autonomous Region in Muslim Mindanao. Miyatian on pen a giyangkoto a manga bangsa tano sii sa giyangkaya Iligan, sii sa giyangkaya Islamic City of Marawi, ago so sabaad ko manga bangsa tano a makapopoon sii sa giyangkanan a Basilan. Ba apiya pen a giyangkanan a manga bangsa tano a manga lumad a ipto tano ron, na miyatian siran sii sa giyangkoto a consultation. Sii sangkoto a consultation na manga bangsa mi na madakel den a miyapagosay roo, manga suggestion, recommendation o manga miyatian sii sa giyangkoto a consultation. Isa oto a miyambasisay ron, manga bangsa mi, na giyangkoto a kiyabgi ron sa katero a giyangkoto a si Attorney Nasruddin Ali sii sa giyangkoto a kinirepresentaan iyan sii sa nga sultanate sii sa giyangkai a baloy. Ped pen, manga bangsa mi, a miya-discuss roo, odi na minibgay roo a mosawir na so kiyapakatero a giyangkoto a si Muhammad Rasul sii sa giyangkaya kinirepresentaan iyan sa isa nga local government unit o baloy, ko kiyabgay ron sa lagid o paro a miyakatero on na mini-voice out iyan kiran a giyangkaya issue sii sa giyangkaya tano a baloy. Sabap sii sa giyangkaya kapag-encroach a giyangkaya city a Iligan sii sa giyangkaya ingtano a dalem a baloy. Opama ko pekataw sii niyo, manga bangsa mi, na opama ko siran i manga taban sii sa giyangkanan a kapag-encroach a giyangkanan a city a Iligan sii sa giyangkaya ingtano a dalem a baloy, na giyangkai a Maria Cristina ago sopak sii sa giyangkanan ka na kapakay a makowa a giyangkanan a city a Iligan. Giyoto i giyangkoto a si MPDC a si Sultan Muhammad Rasul na ini-brought out iyan sii sa giyangkoto a manga commissioner a makamamasa. Aya kitokawan iyan kiran a giyangkaya issue sii o ba kalokalo na makabgay siran a contribution a pamikiran a manga pipiya o antonaa i di kada a giyangkai odi na di kalbati sii sa giyangkai a municipality tano a inged a baloy. Kuya Mas, live on Baloy Inged Aken. Rangkoman o manga kabar. Manga bangsa mi, ped pen a mapagosay tano sii na giyangkaya block grant sii sa giyangkai a Bangsamoro. Antonaa giyangkaya block grant? Manga bangsa mi, giyangkaya kabar na sii tano ini miyakowa sa OPAPP website, gowani ko February 15, 2014, makapopoon sii sa giyangkanan a Kidapawan City. Giyangkaya gobyerno a Pilipinas ko kanggogolalan iyan sii sa giyangkaya peace panel na sinigurado iran a giyangkai a LGUs sii sa giyangkanan a block grant na ka-release den sii sa giyangkai a Bangsamoro entity. Giyangkai a block grants, manga bangsa mi, na kena o bagi na so IRA, isa ini a pamirak o gobyerno a Pilipinas a imbegay sii sa giyangkai a Bangsamoro opama ko ba den mipengondato a giyangkai a Bangsamoro political entity, liyo sii sa giyangkoto a IRA, Internal Revenue Allotment, na isa on pen a giyangkai a block grant a oman saragon i kipembegan on sii sa giyangkai a Bangsamoro entity. Giyangkaya block grants, manga bangsa mi, na supported anan sii sa giyangkai a manga LGU sii sa giyangkai a bago a kanggobyerno opama ko ba ka-release a giyangkai a Bangsamoro. Aya maana niyan na giyanan i isa a manga ped a manga pagpar sii sa giyangkai a Bangsamoro government opama ko ma-realize. Giyangkai a block grant, manga bangsa mi, na aya ini a pakapenggona sii na giya den angkai a madalem a manga taw sii sa giyangkai a Bangsamoro. Giyangkaya block grants, manga bangsa mi, na sii ko kiyaponay sii sa giyangkaya Annexes on Revenue Generation and Wealth Sharing. Sii anan ma-under sii sa giyangkoto a number 5, sii sa giyangkaya fund transfer from central government, katii so kilalapiya tiyan on. The central government shall provide a block grant to the Bangsamoro. The Bangsamoro block grant shall be based on a formula provided in the Bangsamoro Basic Law, which is no case shall be less than the last budget received by the Autonomous Region in Muslim Mindanao immediately before the establishment of the Bangsamoro Transition Authority. The Bangsamoro Law shall also provide a system of automatic appropriation for and regular release of the block grant. The formula shall be subject to review by the central government and the Bangsamoro government after 10 years on the basis of need and actual revenues generated. Taman iyan, manga bangsa mi, na giyangkai a block grants, manga bangsa mi, a kasaboti tano sii sa giyangkaya kapakadadalm iyan sii sa giyangkaya number 5, sa giyangkaya fund transfer from central government. Na giya so funding odi na pamirak a pkapoon sii sa central government a kibgay niyan sii sa giyangkai a Bangsamoro government. Sabap san, manga bangsa mi, so patan tano a giyangkaya kabar sa basa Mranaw. Giyangkaya masakit a katharo i Jinggoy Estrada sangko smbag iyan ko kapphag-accuse on sii sa giyangkanan a 10 billion pesos scam. Giyangkaya kabar, manga bangsa mi, na sii tano miyakowa sa giyangkaya Philippine Star, minggolalan sii sa giyangkoto a correspondent a si Luis Bacani, manga popoon a totol san sa Manila. Giyangkaya si Senator Jinggoy Estrada sii sa giyangkoto a privilege speech iyan sii sa Senate, sii sa giyangkaya maipos a February 17, 2014, na kiyabokaan iyan angkoto a manga sasakit a katharo a sii manonompang ki Teofisto Guingona the Third. Sabap sii sa giyangkoto a smbasmbag iyan sii sangkoto a kaptangkda i Guingona sii sa Committee on Hearing, committee hearing, skaniyan na committed sii sa giyangkoto a corruption, giyoto so katharo odi na testimony a giyangkoto a si Ruby Tuason sii ko makapantag sii sa giyangkanan a issue, makapantag sii sangkanan a pork barrel scam. Giyangkanan a si Estrada, manga bangsa mi, na opama ko pkatosi niyo na giyanan so aya ikakasoron na giyangkaya plunder. A tito ko kiyasakitan si Estrada sii sa giyangkanan a accusation on, a giyangkanan a mitestimony a si Tuason, ago giyangkai a si Guingona, a skaniyan kon na i tito a miyakasala sii sa giyangkanan a kaso a pmbtowan sa plunder. Giyangkanan a si Senator Estrada, manga bangsa mi, na sii sa giyangkoto a manga biyoka niyan a katharo sii ki Guingona. A giya tig iyan angkanan a kiyatangkda on i Guingona sa sakn na miyakasala ako. Kiyokom iyan dn a tig iyan a sakn na miyakasala ako sa giyangkanan a scam. Na giyanan a tig iyan na da a ba anan kapakambabakn iyan sii ko kokoman a Pilipinas. Giyangkoto a si Guingona na opama ko pkatosi niyo, manga bangsa mi, na skaniyan i chairman sii sa giyangkaya Blue Ribbon Committee, a skaniyan i magoloan sii sa giyangkanan a issue mipantag sii sa giyangkanan a pork barrel scam. Aya katharo a giyangkoto a si Estrada, manga bangsa mi, na giya tig iyan na da anan sa kokoman. Giya tig iyan man i matatago sa kokoman a giyangkanan a lalag angkanan a chairman sii sangkanan a committee. A ba skaniyan na pndesisyon a giyangkaya kaso na under process. Aya kabasa giyangkoto a si Estrada, manga bangsa mi, na opama tig iyan man i ko giyanan na bnar, na ino pn a tig iyan kndk a giyangkaya second hearing, opama tig iyan o sakn na makasasala. Sabap san na minisompat on a katharo a giyangkoto a si Estrada, a tharo ngka rkano a tig iyan na sakn na di akn dn i-surrender na go di akn ipagtras a giyangkaya kaso. O tig iyan o aya kabaya i Guingona na battle, na I will give him a battle. O tig iyan o kabaya na kanggiran, katidawa, na imbgay akn on so katidawa. Sa adn a tig iyan sa kabaya i Guingona mapipikir iyan, na khaoman iyan rakn a tig iyan ka di akn a tig iyan ipagatras na go di akn isurrender giyangkai kaplinding ako sa giyangkoto ako sa da a ba ko sala sii sa giyangkai ikakasira rakn a plunder. Tig iyan, da akn a tig iyan so madakl a taw a sakn ko kababaloy rakn a talasogo iran na limpiyo so kababaloy akn a senador sii sa giyangkai a ingd a Pilipinas. Ogaid manga bangsa mi na giyangkoto a sitwasyon na sii sa giyangkoto a katharo iyan sii sangkaya Blue Ribbon Committee na giyangkoto angkoto a pirak a inibgay niyan sii ki Estrada sii ko 2008, aya kon oto a kala iyan na manga 9 million. Na giyoto na inibgay niyan sii ki Estrada, na kabasa i Estrada, aya tig iyan a kinibgan akn na sii pn a tig iyan ko masa a sakn a tig iyan i social secretary giyangkoto a miyaona a presidente sa Pilipinas, si Joseph Estrada. Sitwasyon manga bangsa mi na pitharo iyan a miyakadowa ko a tig iyan man i mibgay a giyangkoto a pirak sii sa giyangkanan a si Senator Estrada sii sa giyangkanan a building sa Senate san sa Manila. Ogaid manga bangsa mi na giyangkaya youngest Estrada, odi na giyangkaya si Senator Estrada na pitharo iyan a that is not true, da dn a tig iyan a ba san bnar. Giyangkanan a testimony a giyangkanan a sitwasyon na da a tig iyan a ba niyan sold, empty. Sii sa giyangkoto a masa manga bangsa mi na pd a makamamasa roo sii sa giyangkoto a manga senator, lagid a giyangkoto a Senator Alan Cayetano na pitharo iyan a I cannot attest completely, di ko a tig iyan man a masosowat na go di ko a tig iyan man a miyailay akn a tig iyan man a so testimony i Tuason, na kna tig iyan man i ba complete, sabap a tig iyan man a isa adn a tig iyan man a manga kipagmaan iyan on, da niyan a tig iyan man a pangaloya. Lagid a tig iyan man a o kaapd sii sa giyangkanan a kaso, giyangkanan a Senate Minority Floor Leader a si Juan Ponce Enrile. Kuya Mas live on Baloy Inged Akn. Rangkoman o manga kabar. Okay, manga bangsa mi, sobatan tano a giyangkaya kabar sa basa Mranaw, giyangkaya Bangsamoro Transition Commission courtesy call sii sa giyangkanan a island provinces of Sulu. Giyangkaya kabar, manga bangsa mi, na sii tano miyakowa sii sa giyangkaya website a Moro Islamic Liberation Front a sii minggolalan mismo a aya dn miyaptaron na giyangkaya chairman a si Chairman Iqbal sii sa giyangkaya Moro Islamic Liberation Front. Giyangkaya si Chairman Iqbal, manga bangsa mi, na skaniyan i chairman sii sa giyangkanan a BTC, giyangkaya di kandolona a giyangkaya gobyerno a Pilipinas ago giyangkaya Moro Islamic Liberation Front mipantag sii sa giyangkaya tatap a kalilintad sii sa giyangkaya ingd tano a Mindanao. Katii so manga katharo a giyangkoto a si Chairman Iqbal, manga bangsa mi, makapnalamat ako a tig iyan sii ko Allah, di kabasa a giyangkaya si Commissioner Iqbal. Aya tig iyan a sabap na giyangkaya sii ko miyabolobolo a tig iyan man a masa a da ko a tig iyan man a makasong sii sa giyangkaya ingd o Polo, na katii a miyakambalingan ako sii a tig iyan. So a tig iyan man i so kiyapakambisita ko sii a tig iyan giyangkaya si Iqbal, na aya tig iyan a antap sii na sabap sii sa giyangkaya kapsisinabota tano, makapantag sii sa giyangkaya miyantid na olag a di proromasay o manga loks tano a manga mujahidin, manga Bangsamoro, na katii a minisampay rktano imanto, na gii ipikisabotan ami rkano a manga bangsa mi sii sa giyangkaya island provinces of Jolo. Pnalamatan akn a tig iyan a giyangkaya manga pagari akn sii sa giyangkai a kiyaisaisa tano sii sa giyangkai a di tano di kaproromasay sa kabaton sa kababawan a giyangkai a Bangsamoro. Manga pagari akn a tig iyan a Tausug, na katawan tano dn a tig iyan a sii ko history, na maisaisa tano a tig iyan sii ko agama, na go sktano a tig iyan na maisaisa tano a tig iyan sii ko jihad, da tano dn a tig iyan masagomparak sii ko ingaran o jihad. Sii a tig iyan sa history na giyangkaya Bangsamoro, aya maana na giyangkaya Sulu, na aya tig iyan pagampaganay a tandingan sii sa giyangkai a jihad sii ko masa a tig iyan man o Sultanate, lagid o Sultanate of Jolo, giyangkaya Sultanate of Maguindanao. Sii a tig iyan ko da pn kadn a giyangkaya Philippine State na giyangkaya Sultanate na anda ngka tig iyan manay a mipagintaw o manga loks tano sii sa giyangkaya ingd tano a Mindanao. Aya tig iyan a karina na so a tig iyan so diplomatic relations sii sa giyangkaya manga pd a manga nation, manga pd a manga country, lagid a China, giyangkaya England, giyangkaya Portuguese, ago giyangkaya Netherlands, ago so manga pd pn a manga ingd. Na giyanan na adn a ndolonan iran ago giyangkai a Sultanate sii sa giyangkai a Mindanao a da pn so parinta imanto a kapapantagan sii sa giyangkai a Pilipinas. Sabap sii sa giyangkoto a kapapagintaw odi na kaadn a giyangkoto a politik sii sa giyangkai a Mindanao. Ko antap ko andamanaya i kapaka-separate a giyangkai a Mindanao, na so a tig iyan so manga loks tano na taman imanto na da iran dn sokon, da iran dn surrender na giyangkai a Mindanao. Sa aya panamar iran na andamanaya i kipagintaw sii o tito a ipapagintaw o manga Muslim sii sa giyangkai a Mindanao. Skano a tig iyan a manga bangsa mi sii sa giyangkai a Sulu. A skano a tig iyan i miyaona sii sa giyangkai a Sulu Foundation, makapantag sii sa giyangkai a andamanaya i kapakagorantaw o agama Islam, giyangkai a Sharia Islam, ipoon a tig iyan sii ko 1558 sii sa giyangkoto a masa o manga Espanyol odi na giyangkoto a Spanish conquest. Sktano a tig iyan a manga Maguindanaon, na sktano i miyakatalondog kiran sii ko ragon a 1558. Sabap san a tig iyan, na aya tig iyan a ondasan ai, na miyaisaisa nago miyakabagr so tindg o manga Muslim, odi na tindg o Bangsamoro, sii sa giyangkai a sold o miyaka-400 ragon a dii kanjihad. So a tig iyan so kaisaisa o manga Tausug, manga Maguindanao, manga Maranao, ago so manga pd a manga tribo, na sampay a tig iyan sa imanto na da dn maalin, na insha Allah tig iyan na katii a malo tano miyalangkaw a tig iyan so kapakagorantaw o Bangsamoro na pamaopaan tano. Giyangkanan a katharo a Bangsamoro, manga bangsa mi, kabasa a giyangkoto a si Iqbal, na madadalm anan sii sa giyangkoto a kiyapakatindga ko Moro Islamic Liberation Front, ago giyangkai a Moro Islamic Liberation Front, ago giyangkai a Moro National Liberation Front, a giyanan i lomalangkap, dii maninindgan sii ko kabnar o Bangsamoro sii sa giyangkai a ingd a Pilipinas. Aya bo a tig iyan a kiyapakambidabida nago kiyabaad tano sii sa giyangkai a struggle, giyangkai a jihad, na sabap a tig iyan ko prinsipyo nago so sabot sii sa giyangkai a ingd, odi na sii sa giyangkai a jihad. Ogaid a tig iyan a so antap tano sii ko self-determination, na da san dn a tig iyan masagomparak so kadndn o pd sii sa giyangkai a Bangsamoro. Sabap san na pd pn a katharo a giyangkoto a si Mohagher Iqbal, manga bangsa mi, na giyangkai a Moro Islamic Liberation Front, kabasa niyan sii sa giyangkoto a consultation sii sa Jolo, na matag ba niyan tig iyan inisarig sii sa giyangkai a Moro Islamic Liberation Front. Ogaid a tig iyan na giyangkai a kakagonai tano ron, na intiro dn a tig iyan o manga taw sii sa giyangkai a Bangsamoro na palaya sii dn pakagona. Giyangkai a four annexes ago giyangkai a addendum makapantag sii sa giyangkai a Bangsamoro Waters, na miyatangkd nago kiyatokowan a adn a kapaar tano sii sa giyangkai a pragatan odi na ig a giyangkai a Pilipinas. Sii a tig iyan manay ko kiyapagaptay tano sii ko sold o miyakapat ka centuries na giyangkai a jihad, manga bangsa mi, na di tano katawan o anda i ragat tano ko ragat nago antonaa i lopa tano sii ko lopa, oway na sii sa giyangkai a masa imanto, kabasa giyangkai a si Iqbal, na miyatlo ka minidaptar anan sii sa giyangkanan a Bangsamoro Basic Law. Kuya Mas live on Baloy Inged Akn. Rangkoman o manga kabar. Okay, manga bangsa mi, mori a kabar sii sa giyangkai a local news. Na miyakakowa tano ini sii sa giyangkai a manga two-way radio sii sa giyangkanan a manga bangsa tano sa Islamic City of Marawi. Giyangkai a resulta o miyamaka-pass sii sa giyangkanan a Sari Abar, inilmbag gowani ko January, kapakay a ilay niyo sii sa internet, a giya so miyatin sa giyangkaya Sari Abar, sii sangkaya January 2014. Testingan tano a giyangkaya record tano, opama ko mapiya a kakakopiyaan iyan on. Niyo maneg a manga bangsa mi, katii testingan tano, insha Allah. Okay, manga bangsa mi, giyoto so miyakapas sii sa giyangkanan a kiyatin sa Sharia Bar Exam sii sa Manila, sii sa giyangkai a miyaipos a olan-olan a January 2014. Isa oto a miyaneg tano, manga bangsa mi, a giyangkoto a ngaran a Ali Alexander E. Banda giyoto so miyaona a board member sii sa giyangkai a Lanao del Norte. Mimayor sii sa giyangkanan a Tagoloan, miyakapas sii sa giyangkoto a kiyatin sa Sharia Bar sii sa giyangkanan a Metro Manila, paninta skaniyan, o pamakaw skaniyan, congratulations. Kuya Mas live on Baloy Ingandakn. Rangkoman o manga kabar. Okay, oriyan oto, manga bangsa mi, tatarosan tano a giyangkai a rangkoman o manga kabar sangko basa Mranaw, sii tano sa giyangkai a international news, magobaboy ini. Giyangkai a kabar, manga bangsa mi, na sii tano ini miyakowa sii sa giyangkanan a international news, sii sa Saudi Gazette, sii ko February 17, 2014. Giya kon angkaya manga Amerikano, manga bangsa mi, according to the evaluation, na isa kon sii ko pat kataw a Amerikano na di niyan katawan a giyangkai a cycle, odi na giyangkai a di kaplipelipet a giyangkai a doniya sii ko alongan. Sii sa giyangkai a survey, manga bangsa mi, na ba apiya pn giya kon angkaya manga Amerikano na siran so manga pkhaponan sii sa giyangkai a science, odi na scientist, odi na manga expert sii sa giyangkai a science, na aya kon a kadaklan kiran na di ran katawan o ba giyangkai a alongan na aya on di mlibta na giyangkai a doniya, giya so tig tano sa science a Earth. Aya kabasa sii sa giyangkai a kabar, manga bangsa mi, na pat kon sii ko manga Amerikano na sakataw kon a katawan iyan na makapantag sii sa giyangkai a science, a so alongan na aya on a pplibet na giyangkai a doniya. Sakataw oto na oway na pipikir iran sii. Sabap san, manga bangsa mi, na giya kon angkaya manga Amerikano na kailangan kon na makapaganad siran kon pn makapantag sii sa giyangkai a manga ilmo, makapantag sii a siran kon na aya kon bo a kabasa a giyangkai a kabar a kapasangan iran na giyangkai a di ran di kapakapamagondoya sii sa giyangkai a manga pimbarang a manga nation odi na manga country, ka ida giyangkai a di ran di kapakambolang-bolangan sii sa giyangkai a manga Arab countries. Sii sa giyangkai a survey, manga bangsa mi, na madakl kon sii ko manga Amerikano a miya-convince odi na miyakaparatiyaya sa maito sii ko manga Amerikano a makaknal iyan a giyangkai a doniya ko kapkhagiling-giling iyan. Manga bangsa mi, katii pn so moripori a kabar a khaneg tano makapantag sii sa giyangkai a international news. Giyangkai a ingd a Iran, odi na giyangkai a Islamic Republic of Iran, ko kapphnegosyate kiran a giyangkai a lima a country a ikanem iran a giyangkanan a Germany, makapantag sii sa giyangkai a nuclear negotiation. Na aya katharo a giyangkai a Iran na nowhere, da kon a ba niyan na antap a mapiya. Giyangkai a Islamic Republic of Iran, manga bangsa mi, na sii sa giyangkoto a evaluation iran sii sangkoto a 60 odi na 5 plus 1 ko kanggogolalan iran sii sa giyangkai a leader iran a sii sa giyangkai a Islamic Revolution of Iran, a si Abdullah Said Ali Khamenei, na aya katharo iyan na sii sa giyangkanan a talks odi na bitiyara odi na dolondolon sii sa giyangkanan a nuclear negotiation, a giyangkai a lima ka nation a pd iran a giyangkai a Germany makapantag sii sa giyangkai a nuclear negotiation sii sa giyangkanan a Islamic Republic of Iran, na da kon a ba niyan na antap odi na da kon a ba niyan tana. Sabap sii na giyangkai a si Khamenei, manga bangsa mi, a leader sii sa giyangkai a Iran a revolution, na pitharo iyan a giyai na kna a tig iyan o ba ko somasangka sii sa giyangkai a bitiyara Ogaid na da a tig iyan a ba niyan tana, nago da a ba niyan antapan a kamapiyaan. Sii sa masa imanto na giyangkai a miyangaona a manga official, past administration, ago giyangkai a kapapantagan a administration a giyangkai a Iran, na aya paratiyaya iran on na da a ba resulta odi na da a ba solusyon sii sa giyangkanan a negosyasyon. Ka giyanan a tig iyan na aya bo a antapanan na giyangkai a ipndolon a akal a giyangkai a lima a nisyon, ikanem iran a giyangkanan a Germany. Giyangkai a si Khomeini, manga bangsa mi, na pitharo iyan pn sii sangkoto a kiyapakatharo iyan sii sangkoto a anniversary ko 1970 uprising. Giya tig iyan angkanan a taw, odi na giyangkanan a manga taw sa Tabriz, giyanan so somasangka sii ko US banks, pmbtowan sa Pahlavi rule, na aya katharo iyan na kailangan a tig iyan na di tano sanaan, nago di tano sarigan, nago di tano paratiyayaan a giyangkanan a ipndolon a giyangkai a United States, makapantag sii sa giyangkanan a dolondolon iran sii sangkanan a nuclear weapons. Ka giyanan a tig iyan na ipphagakal rktano sii a tig iyan ko bnar. Sabap san na aya tig iyan a antap a giyangkai a manga taw na giyangkai a kapnggba iran nago kapkowa iran sa bgar sii sangkanan a Islamic Republic of Iran. Sabap san manga bangsa mi na san tano bo katagoy sa dingka a giyangkai a rangkoman o manga kabar sangko basa Mranaw. Manita sii ko Allahu Ta'ala a kiyasabotan iyo a giya kiyapgay tano sa kabar. Kasoy na bo a giyangkai a kapgay tano sii sa kabar na pd na sa serbisyo a giyangkai a FM station na 92.2 Cool Radio. Giyangkai a manga laki niyo a di sii di mromasay, lagid a giyangkai a si Bibs Abdul Hamid, giyangkai a pkhanigi so sowara niyan si Kuya Mas. Giyangkoto a pagari anan si Kalilintad, ago giyangkoto a si DJ Casper. Ago so manga pd a di sii di mromasay sii sa giyangkai a FM station. Manita sii ko Allahu Ta'ala, palapalin mapiya ginawa tano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. DXCM 92.2 Cool Radio Newsbreak. Rangkoman o manga kabar sa DXCM 92.2 Cool Radio. Local and international news of the week. Knigi iyo ron so manga lokal ago international a manga kabar ko somiyagad a pito gawii. Kabar. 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 Kaptero ka wusudi. Taman sa di akn mambo bgan sa authority a makaptero. Ba di makagaganak. Because sakn i master of ceremony. Amay ko na kiyara iyan kano ron san. So giyoto, manga bangsa mi, bolos kano sa kapipiya ginawa sii sa giyangkai a FM station, odi na sii sa giyangkai a programa tano a Kuya Mas Live on Baloy Ingdangan. Pkhanagi sii sa giyangkai a FM station, 92.2 Cool Radio. Poon sii ko oras alas 6 taman sii ko oras alas 8 sa kapipita a katiya 16 ka minutos, kiyapakalampas a giyangkai a oras alas 6 sa kapipita. Ba niyo pkalipati manga bangsa mi, insha Allah, na sii ko oras alas 7, kabar sa basa Mranaw, odi na rangkoman o manga kabar san ko basa Mranaw. Pkhanagi sa giyangkai a FM station, poon sa serbisyo rkano a giyangkai a station tano. Ago giyangkai a manga staff sii sa giyangkai a kowan. Nag-isang FM station na sii sa giyangkai tano Dalma Baloy. So, sii tano sa giyangkai a pangomosta portion. Welcome na welcome. Odi na pakabolosan iyo a giyangkai a programa tano sii sa giyangkai a manga torogan iyo. Sa manaya na mapiya dn sa manaya kiyapakaborontaw a giyangkai a snang a katii adn a miyailay sii a kasisinangan a giyangkai a alongan. Igira lay di a manga past 6. Na miyakapiyapiya so katinagag, it gives vitamin C, giyoto ba? Na magiging masigla ang iyong katawan, lalo na kung ikaw ay nagja-jogging, ikaw ay nagwa-warm up, exercise.